Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil malikil hakim, al-jawadil karimil azizir rahim, alladhi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ba'd. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawmaddin. Shadaqallahul azim. Hadirin hadirat musyahidin musyahidat rahimakumullah. Alhamdulillah, untuk kesekian kalinya dan selama-lamanya kita mengucap tahmid, memuja dan memuji keagungan dan kebesaran Allah yang telah menciptakan kita dan membekalkan kepada kita bekalan-bekalan yang mencukupi untuk kita hidup sebagai manusia dan untuk kita beribadah sebagai hamba. Semoga nikmat dan rahmat yang dianugerahkan ini kita tidak lupakan, dan lebih-lebih lagi kita mampu menggunakan nikmat dan rahmat ini kepada sasaran ataupun matlamat serta tujuan yang benar, yaitu untuk support atau untuk menyokong kita melakukan ibadah kepada Allah sesuai dengan apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan manusia dan jin melainkan untuk beribadah. Allah ciptakan dan Allah bekalkan, itu sejalan. Sebab kita diberi nikmat ijad dan nikmat imdad, diberi nikmat penciptaan sehingga kita menjadi insan yang seperti sekarang dengan melalui berbagai-bagai proses. Kemudian tak terlepas daripadanya adalah lanjutan daripada ciptaan itu, sehingga setiap hari, setiap jam, setiap minit dan setiap detik kita sentiasa dicukupkan oleh Allah dengan nikmat dan rahmatnya. Karena tanpa nikmat dan rahmat anugerah Allah Subhanahu wa taala kita tidak akan hidup. Dan sementara kita tidak mampu menghitung banyaknya nikmat Allah yang diberikan kepada kita. Yang kita tahu, kita dapat nikmat, kita disuruh mensyukuri nikmat, lalu kita buat sesuai dengan perintah. Hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, sebelum lanjut marilah kita sama-sama bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi akhir zaman, pelopor kemerdekaan hamba daripada menjadi hamba kepada makhluk kepada menjadi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat terus menjunjung titah perintah Rasulullah untuk kita dapat dekat dengannya dan kelak bersua pada hari di mana ketika kita akan dibangkitkan, ketika kita akan dikumpulkan di padang mahsyar, dan ketika kita akan dihitung, apalagi ketika kita akan dipanggil ke dalam surga. Mudah-mudahan tidak ke dalam satu tempat yang lain, yaitu tempat azab. Tuan-tuan perempuan sekalian, orang yang beriman bebas daripada siksaan keraguan-raguan. Keraguan-raguan adalah merupakan siksaan, merupakan azab. Sebab keraguan-raguan ini tidak akan pernah ada matlamat yang jelas bagi orang yang ragu.
Bagi orang yang bimbang tidak akan pernah ada ketenangan, tidak akan pernah ada keseronokan, dan tidak akan pernah ada kebahagiaan. Seluruh objektif atau objektif ataupun sasaran ataupun matlamat yang disebutkan tadi berpunca daripada tidak adanya keraguan-raguan dalam diri, tidak ada was-was, tidak ada sakwa sangka, apalagi prasangka buruk. Orang beriman tidak memiliki itu. Orang beriman akan sentiasa merasa jiwanya tenang, akan merasa jiwanya sentiasa aman, dan akan sentiasa tentram. Orang Jawa kata tata tentram loh jinawi, atau loh jinawi tata tentram Jawa. Maknanya tata tentram itu tentram lah. Kita dapat gitu, tentram, tata tentram. Loh jinawi merasa puas, merasa sangat menghargai. Allah Subhanahu wa ta'ala banyak sangat menyebut dalam Al-Quran tentang orang-orang yang berjiwa tenang ini. Apa-apa sahaja yang dilakukan oleh seorang sehingga menjadi jiwanya tenang. Antara yang popular sekali disebut Allah, walladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Orang-orang yang beriman akan merasa jiwa mereka tentram dengan menyebut Allah. Ketahuilah dengan mengingati Allah, jiwa-jiwa akan pasti tentram, aman, damai. Ini adalah kunci utama bagi orang yang beriman. Tuan-tuan puan-puan hadirin wal hadirat rahimakumullah. Berkat petunjuk iman, orang yang beriman itu dapat menjawab dan menerka teka-teki kehidupan. Kita sendiri memaklumi bahawa hidup ini penuh dengan teka-teki, penuh dengan problem, masalah, kesusahan, ketakutan. Dan Allah sendiri yang mengatakan itu dalam Al-Quran. Kerana itu dalam kategori musibah. Akan pasti mencuba, dan kami akan pasti mencuba kamu, kata Tuhan, menguji kamu. Bisyai'in minal khawf, dengan ketakutan. Wal ju', kelaparan. Wa naqsin minal amwal, kekurangan harta benda. Wal anfus, kematian. Was samarat, dan kemusnahan tanaman atau buah-buahan. Ujian-ujian ini akan pasti diberi Allah Subhanahu wa ta'ala kepada siapapun yang merasa beriman. Kita sebut ujian kerana ujian ini identik dengan iman. Artinya sejalan, artinya sesuai. Orang yang beriman jika diberi Allah Subhanahu wa ta'ala musibah, ia mengatakan itu ujian. Orang yang tak beriman kalau diberi musibah, ia mengatakan itu adalah malapetaka. Padahalnya ujian itu yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala adalah sesuatu yang wajar kepada manusia. Kalau kita tak diuji Allah pun, kita tak tahu sekuat mana iman kita. Ketika ini kita diuji dengan wabak. Orang yang tak beriman memandang ini malapetaka, sehingga mereka tidak tahu nak buat apa, bingung. Inilah tadi orang tak beriman, dia bingung, ragu-ragu. Kita lihat orang-orang kufar yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala menghadapi COVID-19, bimbang, bingung.
Orang-orang Eropah mula-mula menunjukkan sombong. Berapa kekuatan wabak corona ni kita nak tengok. Sekali meratap, mulai daripada rakyat jelata biasa sampai kepada pemimpin-pemimpin kerajaan, tak terkecuali, mereka mulai takut. Tapi mereka bimbang sebab mereka tak tahu jalan mana yang harus ditempuh. Inilah kerusakan dan inilah keburukan orang yang tidak punya iman, tak tahu nak pergi ke mana. Di China, awal COVID ini berada atau bermula, mereka dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan wabak yang sedemikian dahsyat sampai negara China dikecam, yang mengatakan bahawa itu merupakan punca, negara itu merupakan punca. Mereka semakin tertekan apabila rakyat mereka itu ditolak di mana-mana negara, melainkan di Malaysia lah. Malaysia ini kan tolak ansurnya tinggi. Tak apalah, negara lain, hatta Singapura menolak. Pada kejadian pertama, 2 bulan pertama COVID-19, Eropah jangan kira lagi lah, tengok saja muka tu dah dia orang lain, syak dah, di Amerika dan sebagainya. COVID ini terus menjalar dan merebak sampai satu peringkat orang Cina di negaranya sendiri tak tahu nak buat apa, dan tengok umat Islam ketika itu tak ramai yang terkena. Lalu timbul soalan besar dalam kepala mereka, kenapa umat Islam tidak banyak yang kena, tak ramai orang bukan Islam saja. Sampailah kebingungan itu mereka sudahi dengan mereka turut sama sembahyang dengan orang Islam, walaupun kiblatnya entah ke mana, tak tentu halal, janji sujud macam itulah kira-kira. Tak tahu lah, ini orang bingung punya sembahyang. Kalau orang tak bingung, orang beriman, dia tahulah kiblat ke mana, yang disembah siapa, dia jelas. Orang yang kebingungan ni, dia tak tahu nak sembah apa, dia tak tahu ngadap ke mana, janji sujud untuk selamat. Pada tahun 2005 dah pernah berlaku tsunami di Aceh. Tempat berpaut masyarakat masjid, sebab mereka tengok masjid tak tenggelam. Termasuk orang Kristian yang Hindu semua masuk dalam masjid, sebab mereka tengok masjid ini boleh memberi keselamatan. Sebelumnya mereka tak suka. Sepatutnya satu dunia manusia melihat hal yang seperti ini, insaflah. Mana agama yang benar, mana cara ibadah yang betul. Pemimpin-pemimpin Cina bimbang dengan kelakuan mereka sebelum itu, sebab sebelum-sebelumnya kita telah pernah mendengar perlakuan pemimpin-pemimpin Cina, bahkan rakyat Cina terhadap rakyatnya juga. Kezaliman yang mereka buat terhadap umat Islam Uighur, yang mereka bunuh lelakinya, mereka rogol wanita-wanitanya. Tak cukup etnik Uighur, mereka pindah menuju etnik Han. Mereka tak sadar juga kenapa umat Islam dilindungi, seakan-akan mereka menyiksa orang yang satu wajah dengan mereka, satu bahasa dengan mereka, satu budaya dengan mereka, satu tempat dengan mereka, satu apa lagi kita nak sebut, memang samalah wajah mereka, tapi mereka tegah membunuh, menyiksa. Pemimpin Cina itu, Xi Jinping, dengan sombong mengatakan tidak ada mana-mana negara yang boleh menegur serta memberhentikan kelakuan kami terhadap mana-mana umat Islam walaupun bangsa kami sendiri. Dan keadaan itu berlanjutan
Sampai kepada tahap di mana Xi Jinping sudah mengarahkan Al-Quran diterjemah dan ditafsirkan agar sesuai dengan ajaran komunis. Seakan-akan ajaran komunis itu diiyakan oleh Al-Quran, disetujui. Begitu mereka nak buat. Karena mereka pun melihat bahawa yang menjadi puncak kekuatan umat Islam dan kegigihan umat Islam serta keistiqamahan umat Islam adalah Al-Quran. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala terus menyekat kemahuan Xi Jinping dengan mendatangkan wabak corona ataupun COVID-19. Lalu tersekatlah, terhenti. Hadirin sekalian, di sisi yang lain, ramai yang menyebutkan dan banyak negara-negara yang telah mengisytiharkan bahawa orang-orang Cina ini dalam hal pemakanan kurang jaga. Apa juga yang boleh dimakan mengikut selera dia orang, dia ambil makan. Tikus, ular, kalajengking, lipan, lipas, kelawar, keluar, semua. Padahal Allah Subhanahu wa ta'ala telah pun menyelaraikan mana makanan yang halal, mana makanan yang haram. Bila Allah mengharamkan binatang itu untuk dimakan, artinya itu pasti ada sesuatu yang tak baik. Tapi dasar manusia yang berpikiran ingin sentiasa menentang kebenaran, maka dia makan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, kerana itu maka wabak itu berpunca daripada salah satu binatang ataupun ungkas daripada sejenis burung atau kelelawar, itu yang disahkan merebakkan ataupun menyebarkan wabak ini dengan begitu drastik sekali. Dan itulah yang mereka panggang, mereka makan, mereka konsumsi. Akhirnya Allah Subhanahu wa ta'ala menunjukkan kekuasaannya dari sebab ketakaburan dan kesombongan serta kecerobohan memakan makanan apa saja padahal telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat, musyahidin musyahidat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dua persoalan yang kita sebutkan tadi, yang bermula daripada sikap sombong dan angkuh manusia yang menggelar dirinya orang hebat, hero dunia. Siapa yang boleh mengalahkan kami? Siapa yang boleh menegur kami? Allah menegur mereka. Dan bukan hanya itu, sekaligus Allah Subhanahu wa ta'ala juga melihat di berbagai negara di dunia ini ramai yang angkuh dan sombong, yang apabila ada satu wabak, mereka akan cuba mencari formula bagaimana menyudahi wabak itu. Kesombongan mereka itu sampai kepada batas yang di mana Allah amat murka. Dalam Islam kita diajar, inna likulli da'in dawa'un illal mauta. Sesungguhnya setiap penyakit ada ubatnya melainkan mati. Kita terima itu. Ya. Dalam hadis Rasulullah ini kita terima itu. Tetapi bukan dengan kesombongan. Kita disuruh mencari formula macam mana untuk mencari penawar segala macam penyakit, tapi bukan dengan sebab kesombongan. Melalui ilmu pengetahuan, melalui percobaan demi percobaan, sehingga ada penawar bagi setiap penyakit. Yang tak ada penawarnya adalah mati. Islam boleh terima, tapi jangan menyediakan ubat-ubat dengan sombong. Kita boleh lawan apa saja yang datang, kita boleh lawan. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menilai di sini. Lalu Allah terus merebakkan satu wabak yang kita tak dapat melihat pun. Ini yang menjadikan kita takut, ini yang menjadikan kita bimbang, ini yang menjadikan kita berwaspada. Alhamdulillah, orang Islam di Malaysia bekerja sama dengan baik. Termasuklah orang yang bukan Islam pun ikut juga bekerja sama dengan baik. Atas perintah kerajaan,
bolehlah dikawal, boleh dikatakan dikawal, tapi dengan tidak berarti bahawa ia akan selesai. Kerana akan wujud lagi orang-orang yang angkuh, orang-orang yang sombong. Di kalangan orang-orang yang telah pun dapat mengawal diri tadi, lahir orang-orang yang sombong. Sampai bila kita macam ni? Mulalah ingin mencari kebebasan. Apalagi melihat negara-negara lain lebih teruk, maka ada yang berkata kita lebih okey. Memang itu rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, tapi bukan untuk disombongkan, bukan untuk dibanggakan. Kita bersyukur kerana ramai di antara kita yang telah sudi bekerja sama dengan baik. Apalagi pihak-pihak surau, masjid, AJK-nya, jamaahnya, macam yang kita berada, kita tetap melaksanakan SOP dengan apa namanya, jarak sosial. Sembahyang tu bukan di pasar, sembahyang. Kalau tidak pun ikut logiknya, kita sudah di masjid ya, dan kita masuk ke masjid itu dengan mengikut SOP, dengan apa namanya, dengan mengambil suhu, dengan tulis lagi, dengan apa namanya, basuh tangan lagi dan sebagainya. Tak apalah. Tuan-tuan dan puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tidak ada di mana-mana yang lebih diikut SOP ini melainkan di masjid dan di surau. Alhamdulillah, inilah senangnya berurusan dengan orang beriman. Kalau orang dekat pasar sana, bukan semuanya beriman, tengoklah kelakuan dia orang. Ke tempat-tempat makan, makanan segera, tak ada SOP dah. Duduk berdekatan, tak ada apa namanya, cuci tangan pun tak ada. Lepas tu pelitup hidung dan mulut pun tak ada, jarak. Di masjid alhamdulillah, di surau alhamdulillah. Sebab apa? Sebab orang yang ke masjid itu dan orang yang ke surau itu adalah orang-orang yang beriman. Dia bukan takut wabak, dia cuma waspada saja. Waspada kerana Allah telah menyebut apa nama ni, akan cobaan-cobaan yang kita katakan bil khaufi tadi ni, dan memang sudah terbukti bahawa wabak ini memang boleh meragut nyawa jika tidak waspada. Kemudian kerajaan pula mengambil langkah-langkah keselamatan. Kementerian Kesihatan bekerjasama dengan Kementerian Agama supaya orang yang beragama ini mudah dikawal. Kementerian Agama mengeluarkan berbagai-bagai peraturan, Kementerian Kesihatan, bahkan kepolisian juga turut bekerjasama mengambil tindakan, bahkan saman bagi orang yang melanggar. Sebab bukan semua orang mau patuh dan taat. Ada orang yang kena saman baru takut, ya, kena ugut baru bimbang. Kalau tidak, dia relax dia. Ada jenis orang macam tu. Macam undang-undang dekat jalan raya jugalah. Sudah ada peraturannya, kalau lampu hijau jalan, lampu merah jangan jalan. Ada juga orang yang jalan lampu merah pun. Kecuali ada polis trafik, memang barulah nampak kelihatan disiplin. Apalagi keluarkan saman siapa yang melanggar. Sebab ini bukan main-main. Merebakkan dengan begitu drastik. Seorang tua atau seorang ayah yang membawa kuman ini balik ke rumah pasti menjangkitkan kepada ahli keluarganya. Adakah itu baik? Al-Quran telah menyebut wala tulqu bi aydikum ila tahlukah. Jangan kamu campakkan diri kamu kepada kebinasaan. Al-Quran larang jangan campak diri kepada kebinasaan. Inilah yang tengah kita berjaga-jaga sekarang. Jangan sampai kita menjadi puncak merebaknya wabak itu ke rumah kita sendiri, sehingga yang jadi mangsa anak-anak, cucu-cucu, keluarga kita. Jadi apalah salahnya kalau kita disiplin apabila keluar, kalau itulah SOP yang perlu dipatuhi. Oleh kerana saranan Kementerian Kesihatan dan Kementerian Agama itu sama dan sesuai dengan apa yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka mematuhi SOP itu hukumnya wajib. Sebab dengan tidak mematuhi atau dengan tidak mentaati,
melanggar berbagai peraturan akan menyebabkan dia binasa, dan apabila dia binasa dia akan turut membinasakan orang lain sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, wala tulqu bi aydikum ila tahlukah. Padahal dalam Al-Quran itu larangan itu adalah larangan yang haram hukumnya jika dilanggar. Sebab itu maka hukum menentang ataupun hukum tidak patuh kepada SOP yang ditetapkan adalah haram, berdosa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita sejalankan dengan agama agar semua orang yang beriman tahu bahawa ini adalah peraturan datang daripada Allah. Agar jangan ada orang yang mengatakan kita hanya perlu takut kepada Allah Subhanahu wa taala sahaja, kita tak perlu takut kepada wabak. Perkataan ini pun akan merosakkan pemikiran orang. Memang kita tidak takut sangat kepada wabak ni. Kalau memang mati, matilah. Yang kita sebut tadi, kita ni kalau kita seorang saja mati tak apa. Kita mematikan orang lain pula, menyebabkan orang lain mati, menyebabkan orang lain susah. Itu sebetulnya yang perlu kita fahamkan, bukan soal kita saja. Sebab itu maka kita waspada. Apalagi kita tak nampak di mana-mana kemungkinan dia ada. Orang pegang pintu, kita pegang pula, dah menjangkit. Di pasar begitu juga. Orang yang menjual sudah terkena, lepas tu kita pegang apa yang dipegang oleh si penjual, terkena kita. Contohlah kalau kita tak berhati-hati. Sebab itu maka cuci tangan, basuh, baru pergi ke pasar. Andai kata ada kopi kat situ, ada wabak, maka dia boleh menghalang kita daripada terkena. Bukankah itu keselamatan daripada kita terkena? Kita beritahu seperti ini sebenarnya untuk memberitahu kepada masyarakat yang masih degil sebetulnya, ya, yang masih degil, yang seakan-akan ialah kita hanya takut kepada Tuhan. Sebenarnya kepada Tuhan pun dia tak takut, cakap aja. Kepada Tuhan pun dia tak takut. Kalau dia takut kepada Tuhan, dia taatlah kepada syariat. Apa makna takut kepada Tuhan? Dia pun kalau ditanya balik, apa maksud takut kepada Tuhan yang kamu boleh faham, dia pun tak boleh cakap. Yang takut kepada Allah itu patuh kepada syariat Allah Subhanahu wa taala. SOP ini dah disebut syariat, sejalan dengan syariat. So kalau anda tak patuh dan tak taat, artinya sia-sialah anda mengatakan takut, hanya takut kepada Allah. Itu cuma cakap aja. Sama dengan orang yang bila dihalang nak solat berjamaah, tengok masjid tak ramai orang, dia pun konon-kononnya risaulah. Dan dia pun mengatakan patutnya masjid janganlah sampai tutup. 2 bulan pertama dulu kan tutup. Betul lah, sama, jangan sampai tutup kan. Orang nak sembahyang juga. Oh, dia lah orang yang tak pernah sembahyang kalau tak ada COVID pun. Ada juga yang macam tu. Kalau buka masjid pun dia tak datang. Tapi bila tutup, sibuk. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, inilah insan-insan yang kita maksudkan sebagai orang yang sukar untuk patuh terhadap aturan dan undang-undang kebaikan. Padahal orang yang beriman itu adalah orang yang sentiasa taat kepada kebaikan. Diketahui permulaan dan kesudahan hidup. Orang beriman mengetahui permulaan dan kesudahan hidup. Permulaan hidup datang daripada Allah, sedang berada di alam ini, alam ciptaan Allah, dan akan kembali kepada Allah. Itu pengakhir. Jadi permulaan hidup, kesudahan hidup dia tahu. Dan apabila dia tahu permulaan hidup dan kesudahan hidup, mesti dia ambil kira apa sebenarnya tujuan hidup. Tujuan hidup adalah untuk kita menemui Allah pencipta kita. Dalam hidup ini kita diberi berbagai fasiliti yang lengkap. Kalau apabila kita bertemu dengan Allah yang memberikan segala-galanya itu, apa yang kita nak persembahkan? Kedegilan, kebejatan, kerusakan moral, dosa yang banyak. Ini saja yang akan dipersembahkan. Tak malu.
Semuanya ini adalah barang yang tak bernilai. Artinya sampah. Kalau kita orang yang benar-benar insaf, benar-benar tahu, benar-benar memahami kenapa kita diberikan Allah kehidupan, kenapa kita diberikan Allah Subhanahu wa taala agama, kenapa kita diberi Allah Subhanahu wa taala peraturan, tujuannya adalah untuk kita memanfaatkan seluruh anugerah Allah itu kepada perkara yang Allah redai semata-mata. Jadi tujuan itu yang tak boleh hilang, tujuan itu yang mesti sentiasa kita ingat, supaya kita tidak pernah terlencong ke jalan yang salah. Jadi tujuan dan gunanya kehidupan itu jelas pada orang yang beriman. Kenapa dia dihidupkan, kenapa dia diberi rezeki, kenapa dia disakitkan malah, ya, kenapa dia diberi Allah ujian seperti sekarang ini. Banyak hikmahnya lah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, banyak sangat hikmahnya. 2 bulan pertama kena Covid, sembahyang kat rumah jemaah. Nak menguji suami-suami berani tak jadi imam pada ahli keluarga. Ada yang tak berani tuan-tuan, ada yang gigil juga. Sebab isteri lebih teror sikit daripada dia, gigil juga nak jadi imam. Tapi lama-lama dia boleh jadi imam, padahal sebelumnya tak berani. Sebelumnya masjid kan, tutup masjid, tutup surau, jemaah kat rumah. Kemudian alhamdulillah keadaan itu beransur sedikit demi sedikit. Kita bolehlah sembahyang walaupun berjarak. Tapi antara hikmahnya lagi tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya nampaklah macam kita ceramah waktu Isyak masuk kita berhenti, itu SOP. Terus azan, lepas azan kita sembahyang qabliyah. Kalau tidak, tak pernah kita sembahyang qabliyah. Kan? Kita sembahyang qabliyah cantik. Artinya kita didisiplinkan betul-betul. Dan antara hikmahnya lagi yang banyak, alhamdulillah tuan-tuan, macam kita sebutlah, mana-mana kita pergi kita pakai ini. Ialah bukan hanya Covid, tetapi habuk ataupun bagai-bagailah, ya, kuman-kuman yang lain. Memang sepatutnya kita untuk masa kita, untuk zaman kita sekarang ni, ke mana-mana kita memang nak pakai ini. Keselamatan. Tapi kita rasa itu bukan satu kebebasan, itu pula lah. Macam kita rasa rimas. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sehingga hilang perasaan ragu-ragu dari jiwanya. Apabila dia sudah tahu permulaan hidupnya, dia tahu kesudahan hidupnya, dia tahu tujuan hidupnya, dia tahu gunanya ia hidup, maka akan hilanglah keraguan-raguan yang ada di dalam jiwanya. Kenapa? Kerana dia sudah duduk di tempat yang benar. Orang yang ragu ni adalah orang yang duduk di tempat yang tak betul. Ragulah dia. Tuan-tuan, cuba duduk tempat imam tu dulu kalau berani. Tak ragu. Duduk tempat imam tu. Sebab kita duduk tak betul, tak tepat. Kalau kita imam, memang tu tempat duduk kita lah. Itu contoh kenapa kita mesti duduk di tempat yang betul, untuk menghilangkan keraguan-raguan. Kita duduk depan rumah orang, tak tahu kenapa saja duduk, rasanya duduk tak tepat tu, orang akan curiga, dan itu menimbulkan keraguan-raguan kepada kita. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, maka lenyaplah tanda tanya besar tentang hidup ini. Dia mengetahui dan mengakui Tuhan pencipta segala sesuatu, Tuhan yang menciptakan dan membentuk manusia dengan rupa yang baik, memuliakan dan memberinya keistimewaan. Kita tak pertikai lagi tentang penciptaan manusia, makhluk paling mulia. Walaqad karramna bani Adam, demi sesungguhnya kami telah memuliakan manusia. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, dan kami berikan kepada mereka untuk dapat meneruskan hidup di lautan dan di daratan.
wa razaqnahum minat thayyibat, dan kami bagi rezeki mereka yang baik-baik, wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila, dan kami lebihkan mereka berbanding dengan makhluk-makhluk yang lain beberapa kelebihan. Inilah keistimewaan manusia yang diciptakan oleh Allah, yang perlu tiap-tiap orang tahu. Sebab itu maka kalau sudah diciptakan sebagai insan yang mulia, jangan nakkan pula turun ke dasar yang hina. Elok diciptakan Tuhan lelaki dan wanita, masing-masing ada rasa cinta dalam diri. Kemudian Allah tidak menghalang menyalurkan perasaan kasih dan cinta itu sehingga diikat dengan pernikahan, lalu menurunkan keturunan yang baik-baik. Allah bagi syariat supaya teratur hidup, supaya dikenal mana bapak, mana ibu, mana atuk, mana nenek, mana pakcik, mana makcik. Kan teratur. Jangan langgar lagi lah selepas sudah diketahui akan kedudukan-kedudukan itu. Manusia perlu tahu semuanya ini supaya jangan ada pelanggaran di antara hukum-hukum dan kedudukan tadi. Siapa nak hormat siapa kalau berlaku ke pertindihan kedudukan. Maaf, ayah rogol anak, atuk rogol anak, contoh rogol cucu dan sebagainya lah. Macam yang berlaku, yang kita dengar, berlaku pertindihan yang tidak tepat. Siapa nak hormat siapa lagi kalau dah macam tu? Allah menjaga keturunan manusia yang dikatakan mulia itu supaya tetap mulia sampai bila-bila. Adakah itu tidak mulia? Adakah itu tidak betul? Ada lagi tak peraturan lebih bagus daripada itu? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, rasa cinta disalurkan lelaki kepada perempuan, perempuan kepada lelaki. Tiba-tiba ada orang cinta lelaki dengan lelaki. Allahu Akbar. Perempuan dengan perempuan. Ini menyalahi tabiat, ini menyalahi sunnatullah, ini menyalahi kelakuan biasa manusia. Kita ni mulia. Binatang saja pun yang tak dimuliakan, dia tak pernah cari lelaki, dia akan cari betina juga. Ayam jantan tetap cari ayam betina, dia tak pernah kejar ayam jantan, dia buang macam ayam betina, dia tak ada. Kambing jantan begitu juga, dia tetap cari kambing betina kemana pun dia. Lembu, kerbau, unta, kambing biri dan sebagainya lah. Binatang-binatang yang memang tak ada peraturan, kemudian dalam hutan rimba belantara, siapa dia takkan jadi jantan. Kenapa orang yang dimuliakan Allah, yang diciptakan sedemikian sempurna, tu laki-laki cari lelaki? Boleh tak? Padahal dah boleh dah, comel dah laki-laki cari perempuan. Dapat kesepakatan masuk peminat, tuai akad, apa lagi cerita? Halal, nikmatilah anugerah Allah Subhanahu wa taala tu. Ini tidak buat yang lain. Ini antara penyebabnya Allah murka. Ini di antara penyebabnya Allah marah. Allah buat yang baik, manusia tu nak yang tak baik juga. Diancam dalam Islam. Siapa yang buat begitu akan makan bangkai di akhirat nanti, bangkai yang paling busuk. Padahal ada daging yang enak, yang dah dimasak, yang dah direndam, cantik-cantik, wangi, menarik. Diambil juga yang busuk. Apa? Orang yang suka berzina, orang yang suka melakukan hubungan, sama ada hubungan sejenis ataupun luar jenis, dengan cara yang haram. Padahal ada cara yang halal. Kalau memang tujuan itu untuk beriman kepada Allah, cukuplah seorang. Kalau tak cukup juga, tambah lagi satu, dibenarkan oleh agama. Dua. Tak cukup juga, asalkan mampu, tambah lagi satu, kemudian jadi tiga. Nak juga, okey, masih ada satu lagi kota, jadi empat. Asal mampulah. Artinya Islam bukan menghalang kemauan. Cuma Islam mau, di samping adanya kemauan, mesti ada kemampuan.
Dalam kemampuan itu mesti ada keadilan, kesesuaian. Kerana tujuan berumah tangga untuk mewujudkan kestabilan, keharmonian dan kedamaian. Bukan tujuan untuk melampias nafsunya. Kalau tujuan itu samalah dengan haiwan tadi. Jadi kalau ada kemauan pun, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, oleh kerana kita orang yang beriman, kalau ada kemauan pun, ukur dengan kemampuan. Okey, mampu. Adakah timbul kedamaian atau kekacauan? Kalau bakal timbul kekacauan, bukankah tinggalkan saja lagi baik? Dalam agama, pilih antara yang maslahat dengan yang mudarat. Kalau bakal kepala kita ni pening hari-hari, buat apa? Itu namanya bunuh diri. Kita mau ingin senang, lenang, damai, tapi yang dapat rusuhan hari-hari. Siapa yang buat? Ini persoalan yang perlu dipertimbangkan. Sebab itu maka agama memberikan kebebasan. Kalau memang mampu silakan, bukan mencegah, menyekat pun. Agama tidak menyekat. Inilah cantiknya agama Islam. Merdeka, tapi merdeka dengan kawalan, bukan merdeka secara mutlak. Tak ada merdeka mutlak dalam dunia ini. Merdeka mutlak dalam surga. Dalam dunia masih ada sekatan, masih ada yang tidak dibolehkan. Perkara yang memudaratkan anda, apa gunanya? Lebih baik disekat. Sebab itu maka ambillah yang bermanfaat, tolak yang memudarat. Sebab Allah ingin kita hidup aman, damai, bahagia, harmoni. Itu sebagai contoh saja tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Allah menjadikan manusia khalifah di muka bumi, menjamin rezekinya dan menciptakan nikmat zahir dan batin. Jadi orang beriman menjadi tenteram hatinya kepada Tuhan dan berpegang teguh dengan ajaran agama. Dengan iman itu, seorang mukmin mempunyai benteng pertahanan yang kuat dan tali yang teguh tempat bergantung. Dia mempunyai pegangan dalam hidup yang penuh cobaan dan mempunyai pedoman dalam melalui pergaulan hidup yang bersimpang siur. Jadi bersimpang siur pun kalau ada pegangan pergantungan yang kokoh, bergantung saja di situlah. Persimpang siuran itu akan lenyap, insya-Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itulah yang dapat kita sampaikan. Kita masih lagi terikat dengan SOP, maka kita berhenti di sini. Kita sambung lagi nanti insya-Allah taala perbincangan tentang orang beriman akan mengetahui bahawa dalam hidup dunia yang singkat ini bercampur baur antara kebaikan dan keburukan. So kalau kita tahu itu, maka kita mesti menyediakan formula-formula penting untuk kita jangan kita disusahkan oleh percampur bauran itu, tetapi malah kita mampu mengakurkan persimpang siuran itu kepada suasana dan situasi yang lebih mendamaikan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.